Là, c'est bon, ça. Quand tu veux arrêter, ben, tu appuies sur le rouge, là-haut. Allez, mon chien, allez, allez, allez. Bravo les filles, bravo. C'est pas voir arriver. Allez, allez, allez. C'est troisième PO, hein, c'est ça ? Hein ? Troisième PO, hein. Oui, oui. 3 à 13. Allez, Boucher, allez ! Allez, on y va, on y va, allez ! Allez ! Ça va, hey, c'est bon, hein. Ouais. pris en photo. Ouais. Oh, merde! Il reste trois. Il reste trois. Trois points. Aïe, aïe, aïe. Il reste un point. Allez. Eh, photo, photo. Attends, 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 attends.